Hello, dolok. Ini hay dapat raja wngkha. Norok khnai tongmana. Watui klai ma hai seri klai tongo. Nai tongdi. Ini thui bo tamjono makrisi thangliya kiriton party rok. Hai kan rlai man jak nglai. Cái khana cái New Year hangka ba tini Rubeer Raoui pai hai cái ba khana rok raliya New Year ne khana cái New Year pai hai cái kisa berai nyai borole berai nya tong sin khumlung paron berai ta cái nukui mang khana na jido obu phang cái o jaga wo pura tam hunai tiruma korma ungjak abogi oro kaham ke manliya kongrai bo wngui tongkha mai singni bagui hai seri bo watui klai ma hai klai tongo pa tini phungni o 3:30 থেকে 3 kha raphai Bukha Rubeer hai puno gas rabaliya leng suka horobo mai kaham ke chajakliya horo mui bo songliya gaba mai rok chalia ta dipor ni muisi gaba dipor rok sai pekha tok bahan bai cái tini sari go hngkhe kisa bazar o thanai bui hai microphone rok bo paimaiya microphone rok bo kwrwui hingkhe ba rang puisa rok bo aswk yako Rubeer rok phaljak yako hingkhe ba paimaiya khuta ang bo painai aste Rubeer obo hingkhe pura mala thaisa dodu obo hingkhe dolok ang yasa cherai tongo yasa o camera rom naikhe bwla hingkhe ang yasa Raoui no nongno phunugui tongo yakni rakha hingkhe tesa dowo do hingkhe ba ang dolte khoroksa bo tini khe phaiya tesa tongoi rok de sopoi no saimaiya tabuk phungni 5:30 tam tongkha bo hingkhe kisa thumani bachanani ler haita yang tui khe rabaikha obo yang tui khaiui ko hapungsa hai tui ayang tui tabuk o suja 1 2 3 o 3 line ayang lama khuinya tongkho hingkhe abono paiui yang haisingo mo hai khe tongkho ko lama khui achak yango hingkhe yang haisingo hingkhe yang tui hapungsa tui.